Jadi godang do tong parsinabul, Tulang. Oh. Beda ni parsinabul tu parsinabul ndang diboto. Parsinabul. Hape manang raja hata dibaen di ulaon. Jadi aha do beda ni parsinabul? Parsinabul. Dohot parsinabung. Ah. Molo parsinabung imana dohot parsinabul, jauh beda do. Jadi na piga husungkun parhata, au hupaoto diringku. Aha do amang arti ni parsinabung i? Ndang diboto. Ro tu jabu antong ninna ma alus nona. Hape molo sebenarna, molo parsinabung i, i do sai didokkon, molo on parsinabung, siulaon adat ma on alai sada adat na bolon. Contohna? Contohna, molo mangkuling ma ogung sabangunan. Marhite goar ni ulaon ma didok i, molo na jolo adong do mauli bulung. Ah. Saur matua. Saur matua. Ah, marnini marnono. Ingkon parsinabung do pangulaon on dison. Ndang parsinabul. Ndang parsinabul. Ndang parsinabul. Ndang parsinabul. Alai ise ma nangkaning didok parsinabul? Molo di adat Batak satongkosna, godang tong luat ni dalanan, jala on do na masa jala poda na tutu pe tu ula tongon on. Hataon. Molo parsinabung imana na didok ma parsiatur napuran bulung. I ma parsinabung. Jadi molo didok parsinabung, parsiatur napuran bulung, bulung ni ulaon aha do? Demban. I ma demban tiar. I so didokkon napuran siraroruk siatupan ni amanta, siatupan ni inanta soripada, sinanta soripada, solom-soloman ni amanta raja. Di bibir do daina, di tolonan do ianggo tabona. Dipasindak paneli sitoulak hosa loja. Asa napuran tano-tano rangging marsiranggoman, badanta padao tandukta marsigomgoman. Ingkon i do akar ni hata. Molo parsinabul, molo tarjou nasida parsinabul, molo di tingki ulaon bolon ma tong. Molo nunga parsinabung sitiop ulaon. Artina, masa ma sada na masa di sada huta. Disuru ma ro hulahulana di siala na masa on. Diontang hulahula, angka hulahulana, angka tulang. Dison manjalo panuturion do parsinabung hu parsinabul. Ise parsinabul, boasa didok parsinabul? Parsinuan bulu. I do parsinabul. Asa didok parsinuan bulu, i do so adong hata Batak mandok, sinuan bulu sibaen na las, sinuan adat dohot uhum sibaen na horas. Alani aha? Bangkona do na jolo halak hita molo marhuta do huta na jolo, sai laho do tu dolok-dolok. Tano do didului na laho pargadong-gadongan. Alai kancang ma alogo. Disuani ma bulu di pinggir ni huta. I do sai didok sinuan bulu sibaen na las ninna. Ndang sahat be alogo i tu huta i. I do sai didokkon parsinuan bulu, sibungka harbangan raja na nidapot, i ma na tutua ni huta. On porlu digarisbawahi di adat Batak. Marga tutur, huta adat. Marga tutur, huta adat. Na dua do. Molo di huta i, i do na masa paradaton. Asing luat, asing paradatonna. Kan i do. Molo ro sian Samosir tu Sidikalang marulaon, sai adong do beda ni adatna. Na masa diulahon di huta i, alai ndang na gabe adat i disegai. Tong do songon i pardalan ni adat i, alai na masa di huta i songon dia pardalan ni ruhut ni paradaton on. Ndang na boi taorui adat on dohot na tatambai. Alai songon dia somalna pardalan. Alai asa didok parsinabung, molo didokkon raja hata parsinabung, molo songon dia adong ma pangoli anak manang pangoli boru. Ayo, jo, jo, bedana molo parhata tu parsinabung. Molo parhata imana pangoli anak ma manang pangoli boru. Ima molo parhata. Ima raja na dipajolo, molo sian parboru i, raja panungkun dohot panise, sian paranak raja ni pangalusi. Ima parhata. Alana songon on. Na saleleng on singkil na rohahon. Ai ise do parsinabung, hape di ulaon pangadation dohot ulaon tarsongon pangoli anak dohot pangoli boru, pangoli boru. Jadi olo do dipake on, raja parhata on, parhata, gabe didok parsinabul. Ise parsinabul kan inna? Sala do. Parsinabul. Sala do. Ise do parsinabulta bo inna. Padahal parsinabul on nangkin nga terbukti nangkin tu dia tujuanna kan? Iya. Parsinabul nangkin tu dia tujuanna ate nangkin? Molo parsinabul, sipinta gorsi ma. Sipinta gorsi. Ima ogung sabangunan. Molo parsinabul, tong do sipinta gorsi on. Alani aha na jolo, asa didok parsinabul, siulahon adat do tong parsinabul, jala raja dipajolo di sada adat i. Alai aha, masa do na jolo margondang huta i ulaon las ni roha. Ise na gabe hasuhuton bolon, huta i. Ise na gabe ison, songon na nidokna molo di ulaon adat Batak, tinallik guling-guling tantos tu holi-holi molo hahana marulaon, anggina panamboli. Iya. Suang songon i do molo anggina marulaon, amana panamboli, hahana panamboli. Jadi molo marulaon sada huta ulaon dos ni roha, ise na gabe panamboli? Parsinabul. Dijou ma nasida parsinabul, parsinuan bulu di huta i na gabe sipungka adat dohot siulahon adat. I ma tujuan ni parsinabul. I ma parsinabul. Parsinabul. Oh. Dia molo tu parhata. Parhata i ma nangkaning. Ai do sai dokkon, godang do parhata, alai ndang piga raja adat. Godang do raja hata, ndang piga raja adat. Molo raja hata nangkining i dokkonna i, on ma nidok ni natuatua, habang sitapitapi sangkot di bungkulan ni ruma gorga, sisada tahi do hita saluhutna jala sisada roha. Ise ma hita na gabe raja panise di angka pamoruonta dohot raja panuntun ninna. I ma molo sian parboru, i ma raja hata, raja ni pinajolo, i ma parhata. Unang idok parsinabul on. Unang idok parsinabung. Molo nunga parsinabung, na tarsongon-songon on. Molo nangkaning uning-uningan, marhite saro ni etek, tangading, dipinta do on amang pande. Molo holan parmusik do mangmang ni Japang i, diminta ma parmusik nami inna. Alai molo nga ison nangkaning gorsi, ogong sabangunan, mangkuling tabaning dohot saro ni bolon, didok ma on pargorsi. Unang idok pargonsi, pargorsi. Pargorsi. Nah, gorsi do na italuni nasida, na ipangkuling nasida, na gorsi goarna, na laos i tortoronta. Jadi, na maminta gorsi ise? Parsinabung. Na maminta amang pande ise? Raja na parjolo, i ma raja hata. Oh. Jadi, adong dope. Ai do sai dokkon, martanduk bulung, marbona sangkalan. Jadi, dison tap ni bulung ni adat, songon dia do bonana siulahon, na mangulahon. Unang tadokkon, parsinabung na inna hape ulaon. Molo nga idokkon, ba nga ro parsinabung, parsinabung do na mangkatai di ulaon i. Berarti ulaon i ulaon bolon. Parsinabul do na mangkatai di ulaon i, berarti ulaon i ulaon sada ni roha, dos ni roha. Jadi, i do sai nangkaning i bedana. Molo tu raja parhata, tu na marulaon pamuli boru dohot pamuli anak. I do. I ma ada, i ma raja parhata. I ma raja parhata. Raja na pinajolo. Raja na pinajolo. Jadi, i do tong, jadi nga binoto pe kan. Iya. I do yang sebenarna. Jala porlu garis bawahi, unang idok molo pamuli anak ma di sada huta. Di hamu parsinabul nami, ndang hea digoarhon songon i kan. Di hamu dongan sahuta nami, songon natuatua na laho maniroi hami di ulaon di partingkian on. Tiroi hamu hami, contohna, sipantang do di sada ulaon, olo barani mandok tu hulahulana, sidapot solup do na ro i. Sipantang. Pantang. Alana songon on, molo tadok sidapot solup na ro, mardosa hita tu hulahula. Ingkon somba do hita tu nasida. Ro ma sian Samosir mandolahon Sidikalang. Na masa di huta nami, baen do songon on ninna. Didok parboru. Ala sihol nasida. Hape di huta on ndang masa diulahon songon on, ala marhite angka sibuka adat, sibuka harabangan di huta i. Ima parsinabul nangkaning. Nga diulahon halak i be na laho di huta i. Jadi, ro ma parsinabul. Amang raja ni huta, saluhutna do hita tinallik pinasa bontar kotana, sisada anak sisada boru do hita, sisada lambung pe asing marganta. Hamu do na didapot nami sibuka harabangan di huta on songon sibuka adat di huta on. Di partingkian on dipangido hulahula nami songon on naeng siulahon. Hape na tapungka jala na paihutihut saleleng on paradaton di huta on songon on. Dison ma jala panuturion hami dohot panirion tu hamu. Ro ma raja ni huta, i ma mandok nasida. Santabi di hamu, raja do hamu na ro, raja do hami na dapotonmuna. Na masa di huta nami on diulahon hami, songon on ma. Jadi sidapot solup ma na ro. Raja ni huta ma mandokkon on tu hulahulanta, unang gabe hita. Sipantang do hita mandok tu hulahulanta, dapot solup na ro, mardosa hita. Oh, iya. I do, ndang. Jadi, adong songon muse. Molo adong ulaon pangoli anak dohot pangoli boru, antar sering do binege molo di luar ni tarsongon di Jawa ma nuaeng, di Jawa on. Dohot di hita. Jadi sai dokkonna lain tarsongon bahasa Indonesiana, lain lubuk, lain ikannya. Lain do huta, lain do paradaton. Jadi tarsongon on, hape sarupa do sebenarna. Cuman na mangulahon antar beda. Jadi molo tarsongon di Jawa on, di pangarantoan on ningku ma. Adat di pangarantoan on sangat jauh beda do dohot adat di huta, jauh beda. Jadi molo tarsongon di huta, dibuat tuson, di pangarantoan on memang agak ndang marsitomuan. Ndang marsitomuan. Nah, di tarsongon adat di Jawa on ma nuaeng, hampir simpel. Tarsongon dia do nuaeng molo na hurang na disi, manang na so boi ketemu di adat i. Godang. Godang. Didok natuatua, tolu do filosofinta, somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Na tolu on. Alai di dia do parjolo taulahon on? Ndang boi hita somba parjolo marhulahula. Parjolo do hita manat. Manat mardongan tubu. Elek marboru, ro hita manomba hulahulanta. Artina disi, ingkon parjolo do hita pados tahi angka na mardongan tubu. Molo adong na laho na masa ulaon di hita, taelek ma borunta. Sada tahi hita sada roha, tasomba hulahula. Sada tahinta dohot dos ni rohanta do manomba nasida, i do las ni rohana. Marhite las ni rohana sahat ma tangiang dohot pangidoan tu Amanta na martua Debata, dipasorho ma pasupasuna. I do nangkaning adat Batak. Jadi on na jolo. Alani au dok songon i, molo di hita an tarida do i sada filosofi. Didok somba marhulahula, manat mardongan tubu, elek marboru. Jala molo mangulahon i tarida. Tiba sada ulaon, ulaon las ni roha ma jo dohonon, pangolianan. Pangolianan. Hita na mardongan tubu. Asa mardos ni tahi hita mardos ni roha, tapungka ma songon ulaonta na laho mambuat tua ni gondang, ninna. Margondang do nasida jala dipasahat nasida do harbue santina hu pande musik, asa na gabe sisada oloan nasida dohot amang pande, na gabe marlas ni roha di sada ulaon i. Dung simpul dibaen gondang mulamula, marmula na uli, marmula na denggan, dibaen gondang somba, somba tu Amanta martua Debata, i songon singkat ni tangiang. Liat ma na uli, liat panggabean, liat parhorasan, marsisiukan nasida. Dung nasida marsisiukan, dipasahat nasida tu boru. Ro boru manomba tu nasida. Dung sae disomba nasida, ro ma nasida manyohot angka boruna. Sada tahi, sada roha. Antong ditomu hami ma hamu songon raja ni hulahula, ala naung singkop hami mambuat tua ni gondang. Molo di Jakarta ndang adong be i, tarlumobi di parserahan on. Oh, i do binaen kan. Mulak pengantin sian gareja, tomu hulahula. Pasahat nangkaningan tudu di sipanganon, sahat angka paradaton tusi mangulosi, sae ulaon. Ndang dos dope roha. Ndang adong dos ni roha da. I ma tong ulaon sadari di ba. Hata ni sian jabu i hatanta inna, alai ndang tarida di ulaon na torop, aha dihatai halak i sian jabu, kan gabe bohong. Jadi molo di hita an, molo di hita an, molo nga diulosi, nga sae ulaon on. Iya. Naeng boruna ma pengantin tu jabu. Iya. Ai adong do tong na mangihuthon tu jabu. Adong. Jolo hajabu do. Jolo hajabu. Jolo hajabu do baru pe manang na tu dia pe laho pengantin. Iya, ingkon jolo dibaen di jabu. Jadi molo ipangarothon on memang alani waktu ra mungkin atau. Mungkin i adong do singkat ni jabu ibaen tu pelaminan. Iya. Adong do songon i ibaen tu panggung. Panggung ma ibaen tong. Terutama na mangulosi terakhir ke tulangna. Olo. Tulang ni Itogu tulangna. Pengantin baoa. Olo. I ma tong itogu ma tu jabu. Tu jabu. Jadi sonari nga tu tu pelaminan. Tu pelaminan be tong. Molo i atik ndang singkatna i. Ai makana hea do husungkun sada raja parhata di son, ndang i ndang pala situdu margajo. Boha do amang didokkon hamuna di parserahan on, somba marhulahula elek marboru ningku. Hea do dijalo hamu somba sian borumuna, jala hea do imeme hamu angka borumuna ningku. Ai on do idokkonna. Molo dung ro ma boru marsomba tu hulahula, sipatut ma na memeonta nasida marhite pasupasu. Tasiuk nasida. Marhite tangiangta do sahat pasupasu tu nasida. Didok i disi, songon pengantin misalna, masa do naeng manortor ma pengantin ro hami manuknuk i pajolo inna. Ro memang nasida marsomba. Holan sahat hulahula hu tonga ni alaman dung ditomu, didok do. Rajanami, nunga tung loja hamuna mandege gadugadu manangkoki dolokdolok ro hu tonga ni hutanami on, ro hu tonga ni alaman sigomgom nasa pangisina on. Di partingkian on pe rajanami, mangkilala do hami di angka sombu ni uas, asa sombu uasmuna dohot di angka lojamuna. Ro do hami pasahathon aek sitiotio songon pasombu uas ni raja i. Rajanami, ndang pulut, barani pulut nian hami pasombahon nasida, alai marningot do hami di angka natuatua. Ndang sundat pulung so sangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum, tung pe sibaenonnami so sadia. Iya. Ro ma nasida marsomba, dipasahat nasida ma on nangkaning manang tuak tangkasan pe dilean, manang aqua galas pe dipasahat nasida somba. Alai parhitean do i marhite tangiang. Dipasahat nasida arga-arga 5.000 tangan ni hulahula i. Rajanami, sihol do rohanami. Mauas do hami di angka hata pasupasu dohot angka pasupasumuna i dohot angka mememuna i. Asa anggiat mememuna i, meme na uli tu hami na joloan on, jumpangnami na uli dohot na denggan. Pasahat hami ma tu hamuna. Ro hulahula, ro ma nasida marmeme, ipajolo ma pengantin, orang tua pengantin. Olo ma dilean nasida sa 100.000. Ndang na mata hepeng on halak on. Alai marhite sileonta nangkaning adong do ringgit sitio soara na talean tu nasida. Singkat, tadok do hata umpasa, pasupasu. Tu sanggar amporik, tu lubang satua, sinur na pinahan gabe na niula. Boha do sinur na pinahan? Pinahan pe ndang adong na talean tu nasida. Alai marhite nangkaning ringgit sitio soara tasalean tu nasida. Molo dituar halak i pe pinahan, sinur ma pinahan. Molo na dibaen halak i pe hape gabe mangula kan, gabe ma na niula nasida. I do nangkaning na talean i marhite i. Ai baru dohononta tu gelleng, burju-burju amang sikola, bukuna pe ndang tatuhor. Ai sarupa tusi do i. Burju-burju amang sikola, malo-malo ho amang, alai pulpenna pe ndang tatuhor. Alai nangkaning, anggiat ma tu sanggar amporik, tu Lubang Satua Sinur na pinahan gabe na niulamuna. Tangiang nami sian hulahula tu hamu pamoruon nami. Boha do pargabe na niula nasida? Boi do ro tangiang. Ai martangiang hita tu Tuhan i molo so taulahon. Adong masa, alai nangkaning gabe na niulamuna. Marhite meme nami, meme na uli, meme na denggan. Anggiat ma sinur na pinahan gabe na niulamuna. Tamemehonku nasida nangkaning sadia pe na talean i. Molo na itorop nasida pe anak ni horbo sada na gabe pagodang-godangon nasida, sinur ma na pinahan nasida. Molo na nipangke nasida pe hape manuhor hauma santopak, gabe ma na niula ni nasida disi. I ma tangiang dohot pangidoan dohot angka pambahenan. Tor songon i do di adat Batak on. Jadi i ma, jadi nga alai bi nga adong be rupani titik temuna mengenai parsinabul, tu dia do marpangke on, dohot parsinabung, tu dia do, dohot raja parhata. Parhata. Beda. Beda raja parhata, beda do tong tu dia ipangke. Kuncina na tolu on. Ya. Raja na pinajolo raja hata, sipinta musik. Raja na nipajolo i ma parhata, sipinta amang pande. Molo didok parsinabung, sipinta gorsi dohot parsinabul. Alai molo parsinabul nangkaning diulahon dos ni roha tarida do. Berarti molo parsinabul do na hojongjong nangkaning di tonga-tonga na mangulahon paradaton i, inna. Berarti ulaon on ulaon dos ni roha. Nga binoto i. Holan ise do nangkaning disi jongjong inna, raja huta parsinabul do, parsinuan bulu, na jongjong ni mamimpin acara inna. Berarti ulaon on ulaon dos ni roha ni huta i. Oh, berarti dos dope roha di huta on ba inna. Molo parsinabung, berarti na mauli bulung do, sarumatua do. Holan sian parhata i. Ai sude do songon i. Ai tarsongon adong pe na monding, taboto do sian parpeakna. Molo nga hembang songon on tanganna, berarti nga sarumatua. Molo songon on dope martangiang iba, berarti mangido tangiang dope, ndang sarimatua dope. Ai sian parpeakna tarida do ulaon ni halak Batak. Ai sitabo adat i, na gabe isegai do. Ai porlu songon i parseraan on tulang adong do songon on. Na masa di marga nami songon on do diulahon hami di punguan nami inna. Unang iboan marga tu adat. Marga tutur huta adat. Ai do. Ai ndang hea idokkon. Molo laho tu sada jumpang nami marga on songon on do paradatonna. Beda luat, beda lubuk, beda ikannya inna molo i atas Indonesia kan. Be asing huta, asing paradatonna. Ndang hea do asing marga, asing paradatonna. Huta i do na gabe adat. Songon dia na masa di huta i. Di huta i. Olo. Jadi i do memang idokkon filosofi pe disi. Beda asing huta, asing paradatonna. Ai da tung boanon, songon hita sian Jawa on. Hape muli ma borunta manang na anakta. Hu Samosir. Hu Samosir. Manang na tu daerah Sumatera. Ise borunta ma adat na songon i. Adat na sian Jawa on, pangarantoan on. Ipalaho hita sian. Ndang toho be tong i. Jadi ingkon tong do adat ni hita do. Ala tusi, misalna, isi do parboru. Isi do parboru. I halak i ma ulaon. I halak i ma ulaon. Bolahan amak ma goarna kan? Bolahan amak. Halak i do ma hasahuthon ulaon. Jadi ro ma paranak sian on. Sian pangarantoan on. Ndang tung boanon ni paranak on. Adat na masa di pangarantoan on. Manang na tulang ma jo. Hita ma parboru. Muli ma borunta tu huta, hu Samosir. Hu Samosir. I Parsamosir ma ulaon on, i paranak. Parsamosir ma ulaon on, i paranak. I paranak. Olo. Parsamosir. Taboan ma rombonganta. Horas ma hami na mandapothon hamuna, horas do jala sehat do hamuna dapothon hami. Di partingkian on ulahonon nami ma songon on ninta. Hape di huta i ndang masa diulahon songon i. Sipantang do nasida mandok tu hita, sidapot soluk do hamu amang na ro. Pamoruonta mandok tusi, mardosa nasida. Alai, raja nami, raja ni dongan sahuta. Hamu do raja na nidapot di huta on, na gabe maniroi hami dohot manuturi hami. Dipangido hulahula nami songon on. Nasida ma na patangkashon, raja ni huta nangkaning. Songon dia na masa ulaon i. Songon dia na masa ulaon. Raja do hamu amang na ro, raja do hami na nidapotmuna. I do sidokkon saluhutna bangso Batak raja. Jadi, i do. Songon i be. I do. Jadi, alai berlanjut dope hita, godang dope sisungkun. Godang. Jadi, godang. Tarang rangi. Naeng berangkat ma hita, pesawat naeng aha ma na kan? Oh, i do. Jadi, mauliate ma di Lae Siboro. Oke, mauliate tulang. Batak Raja. I do. Na lagi viral di TikTok. Di TikTok. Jadi lagi kembang-kembangkon ma lae. Oke, sai tulang. Sukses ma lae. I do. Raja Parhata termuda di Amin, amin. Sesaat ma, sesaat. Indonesia. Luar biasa. Jadi, au berharap dope patorangkon lae, godang dope sisungkunonku tu lae. Boi, jumpang hita muse tulang di ari na uli. Jumpang muse hita. Sehat lai terus, semakin sukses dan semakin diberkati oleh Tuhan. Iya, siap tulang, siap tulang. Amin. Na uli, na uli tulang. Mauliate godang da, laengku da. Mauliate tulang. Horas, lae da. Horas, tulang. Pajumpang hita muse di, ya, Pak. Oh, oke, tulang. Di ulaon na naeng ro muse. Oke, tulang. Oke, horas.